Лайктағы балалар. Я, достар, бүгін біз кішкентай балалар лайкта не түсіретін көретін боламыз. Йо-май, походу, менің ойымша трэш планет тұрған сияқты. Ал көрейік. Итак, достар, бірінші видео. Давай, бірге-бір, нуптар, кеттік, шығайық деп тұру. Е-ма, чё за... Ай-бай! Так, но не... Еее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 
Пока не вообще сонда. Мен дейді. Мен дейді. Паркур дейсің. Их ана, күш секіріп қойды естіп. База, темка дейді. Но темка дейтін бір жігі деген. Бір балаген жайы де секіріп. Олар бір-бірмен паркур жарысын ұйымдастырып жатыр екен. Йо-май, осында сияқты тұрашты көреміз, достар. Қысқасында, лайтыңыз басып кәдіңіздер, арнамызға тіркеліп кәдіңіздер. Достар, біздің арнамыз сәлі ғана қалды, 200 мың көрімеге жетуіне сол жетіне тіркелі батырмасын басып кәдіңіздер. Рахмет. Так. Мынау не? Не істеп асын? Не твое дело? Не твое дело, дейді. А, во что играешь? Не унем асын асын, дейді. Бравл Старс. И че? Ей, мой телефон не стётр. Ай, пай. Еще карай до сауна, если в телефон запала жоқ па деп. Алмно не... Коронавирус. Чё, достар, не стёт, не айтты мнау. Короче, антисептик пен алты шар шверт болы. Ай, пай. Окей. Сен мені лох деп айттың дейді. Тағы қайтала жүрш, не дегеніңді. Бірге бір шығасын ба деп тұра примерно. Сен мен сүйесін ба дейді. А, неше деп долар вообще, еще. Логин айдалысы бірген белый код дегенді. Бір екі үште, мема не деген никтар. Не деген видеолар. Ал бұлай ше дейді. Ема. Базыра. Пайде, бірақ мен ойлайым, да? Әр адамда мүмкін осындай видеолар болған болар. Бірақ біздің кезімізде негізі лайк пен тикток болмаған да болар, и сол үшін біз ондай трэшті салмадық. Бір жағынан, достар. Бір жағынан шүкір, я ондай болмағанына, а то капец. Ема, чё за би? Слава, ты что сделал? Баби, кто тебе сказал? Я. Бабе, я тебе не врал. Я. Бабе, кто тебе сказал? Я. Ааа, не мнау. Ема, чё за... Чё за фримен? Блинчик курс Ватеркен. Капец, а мүскесін қалай қарайды кем нам барын, білмейм ал. Еще мен видеомды қараса да реакциясын. Ай, бай, роза берет. Уже кішкентай кезден уже махаббат надо. Ай, бай, мынау уже өскесін қандай болды екен. Не істеп отыр, ё-май, ана үлкен қызы түсіп жатқан несі еще қасына. Ха-ха-ха! Ема, чё за прикол, Димно? Вообще цитатор. Ну типа... Ещё телефондар, хаааа, ватыр ғой. Ай, бай, она бана қыздарға жамен күлем, да? Ема, бір көйді бидестеретті жығасқанды, как пара сияқты. Ай... Чё за видео? Өшіз шым наны деймі? Жым, нан качысы шақсы келді, құтты оған меде. Не сүрет, неге билетін ар өйістіп, не түсінбеді. Ема, на шашын қырау жоқ бұзын. Ема. Қалай телепортируется етуге болатын көрсем дейді. Лайк басамыз дейді, тіркелеміз дейді.
Это в рекомендации отправляем видео. И дальше подписываемся на Леру. Я не помню, как это называется. Все, пол, мета телефон да алам, окей, как крем, узм телефон, и жени сину логин, хара, бер, трикель, узм телепортер сэм, окей, бер, ека, ищ. Ема, ме телепортер сэм, достар, керемет. И дальше, получай, 2, 3, ха, уже ул телепортер сэйдет, пахша. 5, 6, и все. И осталось только прыгнуть на кровать. Сейчас буду сниматься с моего телефона. Это мой телефон. Все, ема, что за переход? Ну ладно, я вам говорил, и получилось. Хорошая была натуральная блондинка. Ема. Домики, машинка. Че за пенал? Ема, еще хорош парень, лайкинг его лонго там, нанда, каска, ким, бэр, лайк, каска. Кой, достар, мы лайк дейтін жерге кірмейтін сияқтым. Өйткені, оның ішінде кірсем, примерно осына видеоларды көп көретін сияқтым. Сол үшін деп, алып білмедім. Так, су үшет. Су үшет. Ана жер түктің ғой сенде бір тіпті. Не істедің бір? Рады түгіп, әлі сүртесің ғой содан кейін. Елі мама келеді сұна алады. Ей, оп, он баған деп, не істедің аяқты түгі жерін деп. Ема, не деген клип сүріп отырмын олар. Алмау, чё? Хадисе, менімен дос болуыр келемі. Чё-то достар, мен дос болуы қорғат сияқтым. Но мен... Оғыда мен жоқ бұйт сияқты. Жабат естіп. Ашат осын. Не сіресіндер вообще. Первый час использую смайл писал жизни. Минекі мұнау дейді. Мені смайликтар мұнау дейді. О, чё за депрессия. Құттай кішкентай қыздарды уже депрессия ол ватыр. Так. Амыларды сүй ватыр. Не видео олды ше. Менде девушка пайда олды дейді. Мен жұндан көтті бір кейін. Қарындаш сындырды қо. Өзде ол күтпей сияқты даже бір жат шыты көзді шыты баң көп көтті ауын көрген кезді. Сен маға ұнайсын дейді. Краш дейді. Бұл смайлик мен телефонда бар дейді. Чоооо. Ай. Ну нафиг дейді, шести классница көргенде. Қасқа өзі шести классница сияқтылық көріп тұр неге жалпы. На бір жеті оқиытын қыз шығар, наверное, скорее всего. Бәр возможно, пес. Иск ашам дейді. Не сүрген ұзар. Кім өртенет? Мен лайк. Альфис подписка. Чё за моушен? Жирек тер салат истеп. Окей. Но 11 жастағы истеп кейдеді ше. Құдай сақтасын. 11 жастағы сайбетсін беді ол. Ладно. Ахаха, не мною вообще. Ай. Окей, достар. Ажық. Короче, қами, достар, мен бұны әлі де жалғастырып қарай бер алмайтын сияқты. Өйткені, достар, менден қарай берсем, походу, мен психологиям ұржы артып келеді сияқты. Қысқасында, егер сіздерге ұнаса, онда әрине лайкыңыз басып көресіздер. Тағы да осындай видеолар қаласаңыздар, бірақ, я надеюсь, сіздер қаламайтын боларсыздар да. Білмеймін, енді лайктарыңызға қарай. Онда менің арнам тіркеліп кетіңдер және лайктарыңызды басып кетіңдер. Ал сау болыңыздар, рахмет, Эндерсон сіздермен. Бау.